Ad nkemmel leqdic afus deg ufus. C'est une religion. Chez les Amazighs, ɣer Imaziɣen, tezdeg, c'est une religion. On n'a pas attendu. Imawlan-nneɣ ur rjin ara ad d-tas le christianisme, neɣ le judaïsme, neɣ l'islam, bac ad xedmen tezdeg. Ssawḍen tezdeg, c'est leur religion. Zzizdigen tlata tikwal deg useggas s lmeḥtuma, obligatoire. Azizdeg n Yennayer, azizdeg n Lɛinṣla, d uzizdeg n Iweǧǧiben. Donc en janvier, en juillet, en octobre. Tlata izizdgen-agi, ma ur tzazdgeḍ ara, tettuxeṭṭaḍ. Tu seras puni, tu seras mis en quarantaine, ad k-ssufɣen deg taddart, et cetera. Ihi, ad d-nuɣal yiwwas ad nexdem asentel-agi-na sur l'invention de l'écologie, mais deg Yennayer, aql-aɣ deg Yennayer, nhedder ɣef Yennayer, yella yiwen wass anida nzizdig. Ataya ɛemmi Yennayer, ɛemmi Yennayer d inebgi iḥemmlen tezdeg, ma ur tzazdgeḍ ara ur d-yettas ara ɣur-k. Ur d-ikeččem ar taddart-ik, ur d-ikeččem ar uxxam-ik. Ihi, tekker temzizzelt tameqqrant, ttemɛassan lɣaci, waqila atan flan ur yezazdeg ara, wayen ur yeddikriz ara tamazirt, atan teččur d iḥuccan, dihna abrid-in atan yesɛa aɣalad yeɣli-d. Ad tewqeɛ temzizzelt, ad tewqeɛ, yeɛni une concurrence gar lɛibad pour la propreté. Ihi Yennayer, nezmer ad nehder akkagi alma d azekka. Ur nesali ara akk. Ass-a tura, ayen i d-nniɣ akkagi, ad nesteqsi d acu i d-yeqqimen deg-s. Tura ass-agi, Yennayer ass-agi-ni. Ass-agi, d acu i d-yeqqimen deg wagi d-nenna akka akkit, d timsirin. Ass-agi-na, ma yella kra i d-newwi, yelha. Ma yella kra i nemneɛ ur yemmut ara, deg wayagi nhedder akka, llan akkagi imukan am tmeɣra n lbaṛud dagi, fkiɣ-awen-d exactement anda i tella, la commune Buxlifa, la wilaya n Bgayet. Tiswiqt n Yennayer, elle a été réhabilitée, aṭas n tudrin i tt-ixeddmen. Tuffɣa-agi ar yimɣan, tella deg tefsut, tinna n Yennayer truḥ-aɣ. Aṭas n leḥwayeǧ, daɣen, timzizzelt-agi, les concours gastronomiques, i yellan zik-nni, ruḥen-aɣ, c'est facile à remettre. Tura ass-agi, d acu i yellan ass-agi Yennayer? Tiya, taliḍ-d akkagi d asawen. Almi d 2001, tafsut taberkant, terreḍ-d akka, almi d asmi d-nesseɣres Yennayer, le 27 décembre 2017, la reconnaissance s uqemmuc, et officiellement, 2018, le 12 janvier 2018, teḍra tmeɣra tamezwarut tunṣibt avec le drapeau algérien et le drapeau amazigh, qui n'était pas interdit. Et ass-a tura, Yennayer ibeddel udem. Amek i ibeddel udem? D acu les mutations, d acu i d abeddel i d-yeḍran deg Yennayer? Yella ubeddel deg lweqt. La mutation temporelle. Yella nxeddem tameɣra n Yennayer deg 3 eyyam. Tuɣal tura d yiwen wass. D acu yiwen wass-agi yuɣal yettnejbad. Llan wid i t-ixeddmen le 12, llan le 13, llan 15, llan wid, alamma ifuk ccher n Yennayer. Ça, c'est une donnée lɛali. D ayen yelhan. Ay ɛeddan, nxeddem 3 eyyam n Yennayer. Yiwen wass-nni n uzizdeg qbel Yennayer d tuffɣa ar berra, imensi n Yennayer, tiswiqt n Yennayer, ad nruḥ ad neqḍu, ad nexdem imensi n Yennayer, d wass n Yennayer, amenzu n Yennayer, nxeddem, tilawin ttembadalent lmakla, xeddment acayaḍ, xeddment acayaḍ, les fritures, xeddment les gâteaux, lesfenǧ, lmeqruḍ, akkit bac ad nceggeḍ, ad yeffeɣ cciṭan, ad yeffeɣ wayen n diri, ad nexdem asfel. Dagi, mi a tura, ass-a ihi nella akkagi, Yennayer yuɣal yeddem udem asertan, il a pris un visage politique. Nessufeɣ-it-id, yella deg 3 eyyam, nuɣal nerra yiwwas mi mobile. Nxeddem-it qbel le 12, nxeddem-it deg le 12, nxeddem-it après le 12, akken nweɛɛa. Tura nekkini ssawalen-iyi-d, xeddmeɣ isaragen. Yal taddart d acu i tt-id-iṣaḥen. Ad ruḥeɣ ar taddart-agi le 17, azekka ad ruḥeɣ ar tihin le 18, azekka ad ruḥeɣ ar tihin le 20, alamma ifuk ccher-nni, alamma yemmut waggur n yennayer. Yuɣal tmeɣra n yennayer, tafaska n yennayer tḍerru deg waggur. Ulamma yiwen wass, ma tḍerru deg waggur. Lamma dɣa tidukliwin i d-ttheggayent timeɣriwin, isaragen. Akka. Ihi, le contenu-nni, le contenu yedda d wass-a. Ad tafeḍ tura deg taddart, ad tafeḍ xedmen timzikent, une exposition, pendant une semaine. L'exposition, mbeɛd ad tili le concours de poésie. Ad yili temzizzelt isefra, ad yili la vente de livres, ad yili usarag, ad tili la gastronomie, lmakla, llant tudrin i ixedmen des concours de gastronomie deg yennayer. C'est très important. Lxersum, ṣafi tura nekkini yiwen d wi yecban, ṣafi une dizaine d'années i ttazzaleɣ akka ɣef yennayer-agi pour remettre le contenu. Aṭas i ɣ-d-islan, aṭas i ɣ-d-islan, ilmeẓyen-agi, ad nbarek deg wayen i xeddmen, ɛṭikum ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen, s wazal, ayen i txeddmem s wazal-is, d lɛali-t, kemmlet, fket-as ayen yellan d amaziɣ ar daxel n yennayer. Ad nḥader le folklore. Ad nḥader le folklore, c'est-à-dire n'importe quoi. Ad txedmeḍ n'importe quoi, awi-d kan ad tesɛeddiḍ yennayer, xaṭi. Menxir ur xeddmeɣ ara akkit, wala ad sxeṣreɣ. Ma ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lewqama, ur sxeṣreɣ ara. Laxaṭer nekk i d-ṭṭalayen-k i d-imecṭuḥen. Kečč aql-ik-id gar yiccer d uksum. Txeddmeḍ la transmission. Txeddmeḍ la transmission n tgejda n yennayer. Yennayer yessawal-d i tezdeg, yessawal-d i tegmat, yessawal-d i lmuɛawana, yessawal-d i tebɣest, i lkuraj, yessawal-d i tdukli. I uleqqem. I uleqqem, la transmission. Ih, alors, ma ur tezmireḍ ara i tgejda-agi ad tent-tneqleḍ, ur tent-ssexrab ara, ur ggar ara iman-ik. Ma mačči d ayla-k, ur ggar ara iman-ik. Awi-d win izemren ad k-iɛiwen, ad temɛawanem sin axir n yiwen, tlata axir n sin, rebɛa axir n tlata, kan akken l'intelligence collective est toujours supérieure à l'intelligence individuelle. Même Einstein, mi ara s-dduklen xemsa, setta medden, ɣelben-t ṣṣwab deg lweqt-nni i yella. Yennayer, ass-a tura, ibeddel deg l'espace, ibeddel deg lweqt, ibeddel daɣen deg unnar. Yella daxel deg uxxam, daxel deg uxxam, daxel deg uzrib n taddart, tura yeffeɣ-d ar temdint. Grâce à Yennayer, on a reconquis l'espace public. Di Yennayer, tuffɣiwin n Yennayer, les années 2010, akkin ɣer deffir, nettnaɣ, deg Yennayer netteffeɣ-d ar berra. Il y a eu des marches n Yennayer deg tudrin, ur d-binent ara mliḥ, ulac la médiatisation. Mais lukan ad d-iɣiz yiwen taɣamsa n lweqt-nni, les journaux, il y a des articles i d-ihedren matalan ɣef la marche deg Uqbu. La marche anida ur yettamen ara akk yiwen, la marche deg At Ɛemran, Bni Ɛemran, Firin Palestro. F Yennayer, tuffɣa n Yennayer. D amagar n Yennayer, en même temps yesɛa udem politique, yesɛa udem asertan, gal l'espace public d ayla-w, azniq d ayla-w, n ugdud, il n'appartient pas à un potentat, i ccaf neɣ yiwen yeḥkem neɣ aǧadarmi neɣ, mačči d ayla-s, n ccɛeb. Abrid n ccɛeb. Ihi, ad dduɣ nekkini di Yennayer, ad dduɣ ad ruḥeɣ ad magreɣ Yennayer, ad magreɣ tafsut akken i yumneɣ, les croyances-inu. Ihi, ça a donné une dimension, tefka-d tabɣest, tefka-d lkuraj i la jeunesse, Yennayer iɛawen aṭas. Ihi, abeddel deg lweqt, yella ubeddel deg l'espace, yella ubeddel deg le sens, anamek. Ay iɛeddan Yennayer, nxeddem-it d tameɣra, i wakken ad nezhu, ad nemlil. Yuɣal nessexdem Yennayer i wakken ad ad nesseɣres tamagit. Yuɣal Yennayer, il a pris un visage combattant, un visage militant. Nefka-yas, nger-d Yennayer dans la militance ordinaire de tous les jours i tmaziɣt. Grâce au MCB, Mouvement Culturel Berbère, et qui avait lancé les idées-agi, notamment dans le séminaire d'Yakouren. I llant les recommandations culturelles-agi, anida ayen i nezmer ad t-nexdem akkit, i wakken ad d-nerr iẓuran, i wakken ad sen-nefk llem, mačči ilem, ilem c'est le contenant, llem, le contenu, d acu i yellan zdaxel, arekti-nni, la pâte, il faut le faire. Et les gens ont bien travaillé deg Yennayer. Yuɣal yetbeɛ-d tura umager tefsut, aql-aɣ nxeddem fell-as, yal taddart tettmagar tafsut. Meɛna amager n Yennayer, tameɣra n Yennayer, d ayen idumen, d ayen yesɛan un contenu culturel. I d-nniɣ akkagi, tella ṣṣyada, tella la gastronomie, yella uẓeṭṭa, tella la sortie sur les plantes, yella tidak-agi akk, c'est du contenu. Surtout la cuisine n Yennayer, c'est un moment de gastronomie très important. Daxel-is a Dda Racid, zemreɣ ad s-ternem, tella tdamsa. Donc, wid akken d-nniɣ zgelina, wid i d-issuffuɣen, wid iqeddcen, wid i d-islufuyen tiɣawsiwin, ttawin-tent-id, znuzuyen-tent. Donc, tella tdamsa daxel, ttembaddalen, il y a l'échange, il y a le réseautage. Wagi ad yissin wagi, wagi ad yissin taddart-ina, wagi ad yissin, ttemlilin. Donc, aṭas n temsal, hein. Les occasions de rencontre. Ar Imaziɣen zik-nni, yella le calendrier agraire. Yella le calendrier agricole, yesɛa 44 talliyin. Il y a 44 périodes dans le calendrier agraire. Et chaque période, llant des périodes d'un jour, llant des périodes de 3 jours, des périodes de 7 jours, llant des périodes de 20 jours, am isemmaḍen, neɣ lyali, isemmaḍen iberkanen, ad faken, ad yaweḍ Yennayer, ad kecmen isemmaḍen imellalen. C'est des durées de 20 jours. Tigad-agi seɛɛunt lewqat anida tudrin ttemlilint. D ayen i mu neqqar ssuq. Leswaq i ixeddmen ssuq n lɛerc zik, i iseɛɛun ssuq n lɛerc, ad d-asent tudrin timecṭuḥin, ad d-sewwqen. Tettili tdamsa, yettili ubeddel, yettili l'échange. Yettili l'échange, généralement, yiwen zzman, c'était le troc, umbeɛd tuɣal c'est un échange monétaire, s iṣurdiyen. Meɛna, c'est un espace de circulation de marchandises privilégié. Ma ulac l'espace am wagi, ur tettili wara tdamsa deg taddart. Tfehmeḍ? Wagi d-tenniḍ akka, yiwen yesɛa tazart tfaz. Yesɛa iniɣman, ulac wi ten-id-ixedmen. Yextar sslala taɛemrawit, neɣ ixdem-iten-id s tjeɛfurt, neɣ les variétés n tenqelt i yellan, yewwi-d iniɣman-nni ar ssuq. Yiwen nniḍen yewwi-d tament, yewwi-d. C'est l'espace anida il y a une valorisation. Anida lɣaci ad walin belli flan-agi yesɛa tazart. Ad d-izzi useggas, ad ruḥen ɣur-s, ad as-kmandin, ad d-aɣen tazart. Ad s-inin ɣur-k, heggi-yaɣ-d tazart akka am tagi, atan ad tt-nessufeɣ, ad tt-nawi ar temdint. Akken kafi, akken kafi mliḥ, heggi-yaɣ-d akka am tagi. Netta ad yuɣal ad irnu uẓu, ad irnu ad inqec, ad ixdem. Donc le rôle du marché, yesɛa un échange culturel, yesɛa évidemment du savoir-faire, une base économique et une valorisation du savoir-faire. Win i d-iwwin tament, premier choix n tzizwa, avec garantie, et cetera, winna ad yuɣal musnaw. Ad yuɣal musnaw, lḥirfa-ines tuɣal musnawit. Nezmer ad d-nini am akken tella temzizzelt, ass-agi ad waliɣ ixdem tazart tgerrez telha, ad waliɣ amek i tt-ixeddem, neɣ tament telha, ad waliɣ amek ixeddem, neɣ yettxiḍi acwari, ad waliɣ acwari-nni, ad lemdeɣ ɣur-s. Les économistes vous diront que le marché sanctionne la qualité. C'est le marché qui établit la qualité. Je suis économiste, dagi i ccɣel-iw. Le marché sanctionne la qualité. Ma ulac le marché, ma ulac les échanges, tu ne pourras pas savoir où est la bonne qualité. Anida d le premier choix, anida d le deuxième choix, et cetera. C'est le marché. Mesure, hein. Contrairement à la planification qui impose des quantités, elle mène vers la monotonie, vers ce qu'on appelle l'entropie. C'est un concept qui signifie l'usure. L'usure avec le temps, ça use. Am tmacint ad teɛyu. Donc, deg yennayer, d lweqt anida yettili ssuq ameqqran. Tisewwiqt n yennayer, tisewwiqt tesɛa un aspect culturel, akka i t-id-tenniḍ akkagi. Il y a une démonstration de savoir-faire. Ata yusa-d flan, yewwi-d tazart. Flan yewwi-d zzit, ula d yiwen ur tt-id-ixdim am tinna. Yiwen nniḍen yessen ad iẓeḍ icerraɛen. Yiwen yessen ad iẓeḍ iqerḍilen. Yiwen yewwi-d ixeddem talaɣt. Yiwen, c'est le marché. Et en même temps, c'est un espace de transmission. Ttasen-d imeẓyanen, ṭṭalayen, ẓerren d acu yeḍran. Ça, c'est le côté culturel. Mbeɛd, mi ara yuɣal s axxam, ad iḥku uqcic-nni amecṭuḥ, yedhec. Wala ar ufiɣ aya, walaɣ akka, xedmeɣ akka, ddiɣ leflani, yuɣ-iyi-d baba. C'est le marché. Et aussi de sauvegarde, hein, de sauvegarde. La sauvegarde-agi, elle s'opère, mais avec une volonté. Ma tella l'irada amek ad txedmeḍ, si tu as un objectif, gal, ay iɛeddan c'était naturel, ay iɛeddan yennayer d ayen yellan iteddu, ad d-yaweḍ useggas, medden akk ssnen d acu ara xedmen. Umbeɛd asmi i terẓa tsertit i d-iffɣen mgal tamaziɣt, contre tamaziɣt, tasertit assumée contre tamaziɣt. Ffɣen-d les militants n tmaziɣt, tlul-d une militance n tmaziɣt i wakken tamaziɣt ur tettmettat ara. C'est ce qu'on appelle la sauvegarde. Et c'est ce que nous sommes en train de faire. Ass-a tura imi d-nhedder akka, nxeddem la sauvegarde. Yeɛni nettaǧǧa tamaziɣt, nettak-as afud i tmaziɣt i wakken ur tettmettat ara. Mačči d ameslay kan tamaziɣt. Ce n'est pas de la littérature orale uniquement. La littérature orale s wazal-is, s temɛayin-is, s wayen akk i d-ttawi d inzan, kada, la littérature orale, elle est très riche. Et encore, ça, à l'occasion, tura, avec la modernité i yellan tura, les ordinateurs, nezmer ad nuɣal à l'oralité. Même ur nettaru ara, nezmer ad nemneɛ tamaziɣt ur tettmettat ara, ma nettmeslay-itt, ma nhedder tamaziɣt, nhedder taqbaylit, win yellan deg Icawiyen ad ihder tacawit, win yellan d azennati ad ihder tazennatit, acenwi ad ihder tacenwit, atergi ad ihder tatergit, ad d-yaweḍ yiwen lweqt ad nemlil, ad nesdukel akkit, meɛna tura tamaziɣt, yal yiwen nnig lkanun, yewweḍ-aɣ lḥers, yewweḍ-aɣ lḥers ar umnar. Ur nezmir ara ad nerju alamma teddukel akk tmaziɣt bac ad nḥerrek. Yal yiwen ad yemneɛ tamaziɣt-is deg uxxam-is. D awal. Akkagi d ṣṣwab. Akkagi d ṣṣwab. Tura, nekkni ad nemneɛ taqbaylit. Akken ma taqbaylit, taqbaylit ma tebdiḍ-tt-id kan, atan tesɛa 21 tmeslayin. Taqbaylit i nhedder deg Ssaḥel, tin deg Xerraṭa, tin i nhedder deg Larebɛa n At Yiraten, mačči kif kif. Tin i nhedder deg Tezmalt, tin i nhedder deg At Ksila, mačči kif kif. Tin i nhedder deg Dekkar, tin i nhedder deg At Ɛebbas, mačči kif kif. Ihi, win yellan kan yesɛa tasa, yesɛa ul, akken ad ixdem ɣef tmaziɣt, yenna-yak Dda Lmulud, win yebɣan ad yissin tamaziɣt, ad yissin tira-s. Deg lweqt-nni n Dda Lmulud. Ass-a tura nekni, yewweḍ-aɣ lḥers. Imir-nni mi d-yenna Dda Lmulud ameslay-agi, yuɣ-aɣ lḥal nettmeslay taqbaylit, ulac fell-as aɣilif. Ass-a tura, tameslayt n teqbaylit yečča-tt uɣerbaz. L'école algérienne travaille contre tamaziɣt. Ulamma xedmen tamaziɣt daxel l'école, Neqqen tamaziɣt, qqaren-as s tefransist la momification. Ad tettlen asutel. Mebɛid ad d-tettban tella, nettat temmut. Twalaḍ, ah, c'est... Ihi, d acu i ɣ-d-iqqimen? Iqqim-aɣ-d ad nemmeslay. Ilaq ad nehder, ad nemmeslay, ad nessexdem, ad nutlay taqbaylit. Ad nefk afud. Ad tt-nniwel, ilaq ad tt-nniwel, ad tt-nefsel, ad tt-nesseww, ad tt-nečč, ad neṭṭes yis, ad nargu s teqbaylit. Ula d tirga, ilaq ad tt-nẓeḍ aẓeṭṭa-nneɣ n teqbaylit. Ma nebɣa ad tidir. Ilaq, ilaq. Akka tura, a Dda Racid, ayen yesseɣli-d fell-aneɣ tebrek iḍ, ma tettwaliḍ di taddart-inek neɣ di taddart-inu, aɣ-sselmaden iqrar-nneɣ, imecṭaḥ-nneɣ, s tutlayt tayeḍ, aɣ-d-ttawin ayen nniḍen zdat cclaɣem-nneɣ, akkagini d... Tura nekkni yewweḍ-d yiwen n lweqt anida yiwen ma ur tesɛiḍ ara allalen, ur tesɛiḍ ara allalen, ur tesɛiḍ ara allalen i yesɛa netta. Netta yesɛa les moyens, kečč ur tesɛiḍ ara. Ilaq ad tɣelbeḍ s tektiyin, ilaq ad tɣelbeḍ s l'intelligence, s lɛeqliya. Nekkni tura tella yiwet ur yezmir ara yiwen i yi-tt-ikkes. Ad mmeslayeɣ s teqbaylit anda ma lliɣ. Ad mmeslayeɣ i warraw-iw s teqbaylit. Ma ur yeɣri wara taqbaylit deg lakul, ma yufa-tt-id deg uxxam, c'est un moindre mal. Neɣra nekkni l'école iṛumyen, ur ɣ-sɣarayen ara taqbaylit. Meɛna taqbaylit ur temmut ara, iwacu? Ala xaṭer tiwaculin sɣarayent taqbaylit daxel n uxxam. Ttidirent s teqbaylit. Ass-agi-ni, ass-agi, ass-a tura, anda i tella lmaḍerra, anda i yella le danger? Daxel n twaculin-nneɣ ur nesseqdac ara taqbaylit. La notion de langue maternelle, tutlayt tayemmat, tejreḥ, ulac taqbaylit daxel n uxxam. Tilawin-nneɣ ttmeslayent i warraw-nsent imecṭaḥ s trumit d taɛrabt. Am akken taqbaylit tenqes lqima-s, ur tesɛi ara ccan. Mačči d tilawin kan, ur nettɛebbi ara taɛkemt kan i tmeṭṭut. Irgazen, ad ihedder i warraw-is s tefransist. Tawacult ass-a, ma ihwa-yak, ikcem-itt inesig, ikcem-itt iɣisi, ikcem-itt inessis, tekcem-itt twekkiwt. Agina, tmeḥqranit deg yiman-nneɣ. Mi yiwen iḥqer iman-is, ur yeḥwaǧ ara ad t-id-iḥqer walbaɛḍ. Atan ixeddem i win i t-iḥeqren akken bla ma iɛetteb akk. Yebɣa yiwen ad k-yerr d ulac, kečč atan terriḍ iman-ik d ulac. Iwacu ara iɛetteb ad yessexṣer idrimen neɣ ad yessexṣer allalen? Aql-ik d keččini i yerran iman-ik d ulac. Aql-aɣ d ayen i nwala. Ad d-ikcem yiwen uberrani ar taddart, ad nhedder akk tutlayt-ines. Tura ma iɛedda-d yiwwas, d aɛrab ihedder s taɛrabt deg taddart, ur yessin ara taqbaylit. Ad nehder, ad s-nessefhem. Meɛna ma yezga dinna, yezga izdeɣ ɣur-neɣ. Ccher, cehrayen, tlata, rebɛa, aseggas, ɛamayen, 10, mazal ad s-nhedder nekkni s lluɣa-ines? Netta ara ilemden taqbaylit-nneɣ. Ayagi d nekkni ara s-ittmeslayen s teqbaylit. Mačči d nekkni ara yuɣalen afellun-ines, am tata. Ayen ifi nersa nuɣal, on prend la couleur. Ad d-yas yiwen yewwi-d tarumit yid-s, neɣ yusa-d d arumi, yewwi-d aḥbib-is d arumi, neɣ ad nehder akk s trumit akk i deg taddart. Eba, yeqqim ssmana, ssmana yuɣal-d yiwet tikkelt nniḍen, mazal daɣen ad s-hedreɣ s ɣ, ad ihder s teqbaylit. Akka, akka d Racid. Tutlayt tayemmat am yimɣi, ma ur teswiḍ ara, ma ur tcetteḍ ara. Dagi nxeddem, voilà, akkagi yennayer-agi, nniɣ-ak-id aṭas i ibeddlen deg yennayer, yella wayen yellan d lɛali-t, yella wayen yellan ilaq-as lweqt akka am wagi, un moment akka am wagi, d tagust tazamulit, c'est un jalon symbolique, ilaq ad nehder akk i tayen yellan. Ɣas akka yettban-d akka win aɣ-d-isellen ad s-yini atan ffɣen ɣef yennayer, ur neffiɣ ara. Ur d-nenni ara awal-agi n yennayer, mi nehder ɣef teqbaylit. Ama ur d-nehdir ara ɣef teqbaylit deg yennayer, ɣef wacu ad nehder? Yennayer-agi nettnawal-it s teqbaylit. Neɣ ass n yennayer nettnawal s trumit neɣ s taɛrabt neɣ s tegnizit, ala. Yennayer, c'est l'occasion, d lweqt anida, d lawan anida ad s-nefk udem i teqbaylit, ma nezmer ad d-nessekfel taqbaylit yellan ala ḥal ad temmet, ad tt-id-nessekfel, ad tt-nleqqen, ad tt-neẓẓu deg wallaɣen d yiles n warraw-nneɣ. Ayen ur yessin ara mmi, ad s-t-id-iniɣ deg yennayer. Učči n Leqbayel, lmakla n Leqbayel tesɛa ismawen. C'est le moment deg yennayer ad ten-id-yini yiwen. Amek i yettwaxdam, d acu i nxeddem, d acu i d aɛbar i yellan daxel, amek i nettqissi. Ad tili temsizzelt. Taqbaylit, yennayer d tafaska yesduklen Imaziɣen. Tanemmirt a Dda Racid. Deg umaḍal akken ma llan. D tafaska anida ilaq ad nutlay tamaziɣt. Yal yiwen tamaziɣt-is. Nekkni nettutlay taqbaylit, yiwen iḍen yettutlay tacawit, yiwen iḍen yettutlay tarifit. Ad d-yaweḍ yiwen n lweqt, ad nembadal, ad nettembaddal, ad neẓḍ tutlayt tameqqrant. Meɛna ass-a, mačči d lweqt-agi i d-iwwḍen. Ass-a aql-aɣ iḥerreǧ-aɣ lweqt, isegger-aɣ lweqt ar lḥiḍ. Ilaq-as ad nemneɛ ayen d-iqqimen. Teqqim-aɣ-d teqbaylit, ma tesɛiḍ 100 imeslayen ilindi, aseggas-agi qqimen-ak-d 50. Ruḥen-ak 50, i wacu? Ala xaṭer ur tettutlayeḍ ara taqbaylit-ik. Ihi, ata yusa-d yennayer. Yennayer d ass n tezdeg, yennayer d ass n tmusni, yennayer d ass n tebɣest, yennayer d ass n tgejda n teqbaylit, yennayer d ass i ɣ-icudden ar umaḍal, icudd-aɣ ar talsa, ar l'humanité, les valeurs universelles, tigejda i nesɛa, i sɛan lwaldin-nneɣ, nferq-itent nekni d yegduden i yellan deg umaḍal akken ma llan. Ihi, ass-a, tamsirt n yennayer, ilaq-as ad tt-nesɛeddi, ad tt-nefk i warraw-nneɣ, la leçon de yennayer, tamsirt n yennayer, d acu i d yennayer, d acu i yellan daxel n yennayer, i wacu i nesfuggul yennayer, acimi yennayer yenqes, ila d acu i ilaqen ad t-nexdem i wakken ad s-nerr udem-is, d acu i nezmer ad d-nernu n tfaskiwin nnig yennayer, yennayer-agi d taggurt useggas. Lameɛna aseggas yesɛa aṭas n tmeɣriwin n tmaziɣt. Ataya iteddu-d umerḍil. Amerḍil d areṭṭal neɣ amerḍil, c'est le 13 février, asmi temmut yemma-s n ddunit. Yemma-s n ddunit-agi d acu-tt? Acimi temmut yemma-s n ddunit? D tameksawt, acimi tt-inɣa udfel? Wagi d amerḍil, ad nuɣal ad nexdem fell-as une émission. Mi iɛedda umerḍil, iɛedda umerḍil, ad d-taweḍ umager n tefsut. Amek i nettmagar tafsut? Am nekni, am yegduden, nettmagar tafsut s ijeǧǧigen. D acu i ncennu i tefsut? D acu i nsett? D acu i d aderyis? D acu i d imensi ibeɛɛac? D acu tefsut? Mbeɛd tfuk tefsut, ad d-yaweḍ lɛinṣla. Lɛinṣla d tameɣra n lkahina. Yemma-tneɣ lkahina, Glores, asmi tt-nɣan Waɛraben, tesker times i tgemmi-ines, wayen i tesɛa d lmelk, tenna-yas ur t-tettawim ara. D tameɣra n tmes n lkahina. D acu i nxeddem ass-nni? Lɛinṣla. Tɛedda lɛinṣla, ad d-telḥeq tmegra. Nti tɛedda tmegra, ad d-telḥeq twizi n ṣṣmayem. Nti tɛedda ṣṣmayem, ad d-leḥqen iweǧǧiben. Timeɣriwin-agi n Imaziɣen, ileddi-tent yennayer. D taggurt useggas. Ihi, ass-a ad neqqim deg yennayer, ad d-yaweḍ yiwen n lweqt ad nuɣal akk ar tmeɣriwin-agi a Lmehdi. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Dda Racid. Adlis-agi-nni n Yennayer, lɛar nebɣa ad t-id-naf dagini, ama di Fransa, ama di Lkanada, ama di Marikan, yella di tmurt. Est-ce que nezmer ad t-naf di Lezzayer s umata, neɣ di Bgayet, di Tizi Uzzu kan i yettili? D acu-t? Adlis-nni n Yennayer, adlis-nni-inek. Ddem-it-id kan. Adlis-agi? Aha. Anda i nezmer ad t-id-naf? Alors, yella dagi deg tmurt n Leqbayel kan, ki sɛiɣ la maison d'édition-inu meẓẓiyet. Afriwen. Ayen ilḥeq kan, yella deg Tizi Uzzu. Libraire Ccix, ɣur-s ixeddem, yesrusu tiktabin. Yella deg la vallée de la Soummam, yella deg Udekkar, yella dagi deg Ssaḥel, deg Suq Letnin, yella deg Bgayet, deg timkarḍiyin n Bgayet. Yella Tezmalt, Aqbu, Sidi Ɛic, wagi llan akkagina, deg winat, deg Imceddalen, deg Mayu, deg Tubiret, deg Rafur, tella yiwet temkarḍit dinna. Lezzayer tamaneɣt yella. Ha? Lezzayer tamaneɣt mazal. Yella ar HCA. Ah, oui, oui, oui. HCA, ɛla xaṭer nekki d wagi d ayla-w, nexdem-it-id en collaboration, nutni i t-id-ixedmen le tirage. Ilindi, imi tella tmeɣra n Yennayer deg Tipaza, d taktabt-agi-inu, i s i yexdem le HCA, le support n tmeɣra-nni. D taktabt-agi i yeprésenté, d taktabt-inu, nutni xedmen-as-d le tirage. Donc, ruḥen-d ar ɣur-k, nnan-ak est-ce que nezmer ad t-nesseqdec? Akka, akkagi nexdem-itt d tucrikt, c'est une coédition. Yerbeḥ. Donc, yella ar l'HCA deg Lezzayer. Deg Lezzayer. Ma iferq-it, ur ẓriɣ ara ma iferq-it ar temkarḍiyin, ar les librairies, ur ẓriɣ ara. Normalement, yella, ar l'HCA yella. Tanemmirt, tanemmirt, a Dda Racid, yeɛni, truḥeḍ ɣer umezruy, tesselmeḍ-aɣ, tḥekkuḍ-d, nekkini qqar-as d acu tura Dda Racid-agi-nni, tanemmirt tameqqrant. I tura, win yesɛan kra, ur t-id-inni wara deg lweqt-is. Ilaq ad ittuxeṭṭi. Ilaq ad ittuxeṭṭi, mačči alma iɛedda lḥal ara d-tiniḍ ssneɣ. I wacu-tt tmussni-inek? Ma tecɛel tmes deg uxxam, keččini teffreḍ aman. Ih, tura ma ur d-tewwiḍ ara aman, kečč tesɛiḍ azeɛluq deg waman, neɣ ayeddid, neɣ tabettit deg waman, neɣ abidun deg waman, times tecɛel dihna, asmi ara iɛeddi lḥal, yerɣa uxxam, as-iḍul akk ad iyi-d-tennim, ata sɛiɣ aman. Iqud-tt-lik ccreɛ, ilaq ad tuxeṭṭa. Xtir. Nekkni tura nesɛa cwiṭ n tmussni-agi. Nuzzel, nexdem, nuzzel, nsekfel-d, nesɛa cwiya n leqder, ttqadaren-aɣ medden, ssawalen-aɣ. Ilaq ad nexdem, ad nexdem deg Yennayer, ata tura sa Yennayer, Yennayer useggas-agi, sɛiɣ waḥed les conférences ulac, ur nezmir ara, xaṭer yella lehlak. Meɛna les télévisions sɛiɣ waḥed 10. Akka. 10 les interventions. Ma yella wi d-isawlen, aql-i dagi. Yennayer iḍul, alma d le 30, alma d Yerna Racid, ana Dda Racid, akini, ak-rreɣ tajmilt tameqqrant. Yal tikkelt ad k-d-iniɣ a Dda Racid, ad nemmeslay ɣef, nesɛa asentel ma tzemreḍ ad tiliḍ. I leɛmer i d-tenniḍ, ur zmireɣ ara, neɣ ɛyiɣ. Dima d-ini kan Racid, Dda Racid ad d-yini tameddit-a neɣ mi tebɣiḍ, neɣ tura maḍi. Aḥuddu, aḥuddu. D ayen yellan, cwiṭ. Ur texdimeḍ ara i nekkini. Ẓriɣ txedmeḍ akken ad d-teǧǧeḍ i Yimaziɣen, txedmeḍ i tutlayt, umezruy-nneɣ, akken ad nili. Akka, ad s-nessiweḍ i Yimaziɣen merra, anda llan, ama deg Tefriqt Ugafa, ama deg tmura Tefriqt-agi n wadda, ama deg umaḍal akken ma llan, deg l'Europe, deg Lkanada, deg Marikan, sɛiɣ imeddukal-iw deg Marikan, deg l'Australie, llan Leqbayel dinna, llan Leqbayel ulamma deg la Chine, nesɛa leḥbab, llan wid ay yettilin akk-ya, llan akkit anda llan Imaziɣen. Ad wen-d-nini Yennayer ameggaz, 2971. Aql-aɣ nxeddem dagi i Yennayer, kkset anezgum, Ma nesɛa kra n lewṣaya ad tt-id-nini, d ayen isehlen, mmeslayet s teqbaylit-nwen, refdet aqerruy, zuxxet, refdet ccan, taqbaylit d tutlayt am nettat am tutlayin n medden, attan tekcem akkit deg wallalen i yesɛan azal ass-a. Ad snemmreɣ, je félicite, ad snemmreɣ imeddukal-nneɣ i yeddaren taqbaylit ass-a deg l'internet, i tt-irran d tameslayt tatrart, nezmer ad tt-nesseqdec, i s-ittaken udem adelsan, i s-ittaken udem ussnan i teqbaylit, ad tt-id-neǧǧ i warraw-nneɣ, ulamma ass-a yeṣɛeb lweqt, yeḍyeq fell-aneɣ inifif, yeḍyeq fell-aneɣ, tezeyyer fell-aneɣ cwiya teswiɛt, meɛna ad neṭṭef akken i d-ɣli f imawlan-nneɣ ṭṭrad, sufɣen amnekcem. Nekni yeɣli-yaɣ-d ṭṭrad adelsan, ad nessiweḍ taqbaylit-nneɣ, ad tt-nessiweḍ ar teggurt-agi i yeldi akka Yennayer. Ihi Yennayer-nwen d ameggaz akken ma tellam, anda ma tellam. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Dda Racid. Akka d-yenna Dda Racid, Yennayer ameggaz, Yennayer ad d-yawin tazmert, talwit, tafat, tutlayt-nneɣ ad tidir, ad tennerni, akken nella tmagit-nneɣ ad tili, ad timɣur daɣen. Tanemmirt a gma Dda Racid, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akken ma tellam. Tanemmirt, kemmlet kan leqdic. Ad nkemmel leqdic afus deg ufus. C'est une religion. Chez les Amazighs, ɣer Imaziɣen, tezdeg, c'est une religion. On n'a pas attendu. Imawlan-nneɣ ur rjin ara ad d-tas le christianisme, neɣ le judaïsme, neɣ l'islam, bac ad xedmen tezdeg. Ssawḍen tezdeg, c'est leur religion. Zzizdigen tlata tikwal.